Jadi basuah muko mulai dari tampek, agak keras sikit. Tampek tubuah abuak awak ko, ah. Dia nampak dek jande tu? Tampek tumbuah rambuik awak, sampai ka anak talingo kito, sampai ka bawah daguak, itu yang dikatakan wajah. Di saat kito mangakui awak ini adalah hamba Allah, mangaku sabagai hamba Allah, silahkan, buliah-buliah sajo. Tetapi yang paralu jadi bahan renungan dek awak, apokoh awak lah diakui dek Tuhan sabagai hambo? Itu yang paralu manjadi bahan renungan dek awak, Bapak Ibu. Padahal awak lah rajin ibadah. Disuruah solat, awak lah solat. Disuruah baco Quran, awak baco Quran. Disuruah puaso, awak lah puaso. Disuruah baibadah, lah kito karajoan. Tetapi walaupun takah itu, pikianlah dek awak, renungi dek awak, iyolah jadi hamba Tuhan awak. Lai indak manjadi hamba dunia kito. Itu yang paralu dek kito. Itu ayat pendek tetapi hikmahnyo dalam. Sedangkan Nabi Muhammad itu diakui oleh Allah sebagai hambonyo, makonyo diutus oleh Allah ke permukaan bumi. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Bahkan Nabi Musa batanyo kapado Allah, "Ya Allah, seperti apakah kelebihan kekasih-Mu Muhammad itu? Baa kok takah tu bana Engkau kapado kekasih Engkau Muhammad, ya Allah? A kelebihan Muhammad itu?" Kecek Nabi Musa protes ka Tuhan. "Sedangkan aku ini nabimu, aku rasulmu, engkau pilih langsung sebagai Khalilullah, Kalamullah. Tetapi baa kok babeda, ya Allah?" Kecek Allah, "Musa, engkau menjadi rasul, engkau menjadi seorang nabi, itu atas kehendak-Ku." Kecek Allah. Tetapi Nabi Muhammad, Aku melaksanakan sesuatu, menciptakan sesuatu atas rida kekasih-Ku Muhammad. Itu makonyo dalam hadis kudus Allah katakan, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Kalau ndak dek engkau Muhammad, tidak akan Aku jadikan alam. Takah tu istimewanyo Nabi kito. Kalau ndak dek Nabi Muhammad, ndak ado alam ko doh, Bu. Indak ado kito ko doh. Jadi Allah menjadikan sesuatu atas ridanya Nabi Muhammad. Kalau ndak dek Nabi Muhammad, indak ado alam, indak ado para malaikat, indak ado bumi ko doh, tamasuak awak. Takah itu istimewanyo Nabi Muhammad, pantas saja diakui oleh Allah sebagai hambonyo. Ah, itu saketek, Bapak Ibu, yang paralu manjadi bahan renungan dek kito. Untuk apo gunonyo tu? Untuk penunjang keikhlasan kito dalam baibadah. Salamo ko iyo lah ibadah awak lai. Lai sumbayang awak lai. Apo ko sumbayang nan lah awak karajoan salamo iko, alah manjadi suatu bukti awak diakui oleh Allah sabagai hambo? Kalau alun rasonyo, ah, semakin kito perbaiki. Nah, jadi apo tujuan Nabi tu di-Isra dan dimi'rajkan? Tujuannyo ciek nyo, Bu. Manjapuik parintah solat. Baa mangko ndak turun jo parintah sumbayang ko? Takah ibadah yang lain, puaso, cukup wahyu yang turun melalui Jibril. Sadakah, haji, baca Quran, cukup wahyu yang turun melalui malaikat Jibril. Kenapa perintah solat harus dipanggil Muhammad untuk manjapuik lansuang, untuk manarimo lansuang? Karano ibadah solat ko adolah kapalo ibadah. Kadang-kadang kito kan sumbayang tu bana nan maleh. Iyo nah, basadakah rajin, sumbayang maleh. Ka surau rajin, sumbayang maleh. Padahal sumbayang tu adolah ibadah yang paling istimewa, sahinggo ndak bisa diagiah dek Tuhan, "Oh Jibril, tolong sampaian perintah sumbayang ka Muhammad, Pak." Indak. Lansuang dipanggia Nabi awak, dijapuik Nabi awak, dibawo ka hadapan Allah, manarimo parintah sumbayang. Takah tu istimewa sumbayang. Ado urang kini satangah, Bapak Ibu, alamak je dek indak sumbayang. Lamak jo dek maninggaan sumbayang. Takah tu lah. Sebahagian manusia itu menganggap perintah solat itu, ibadah solat tu aman je nyo. Indak sumbayang, indak baa je deh. Padahal itu adolah kapalo. Sahinggo dalam hadis Nabi, "As-salatu miftahu kulli khair." Sumbayang itu anak kunci sagalo amal ibadah. Kalau sumbayang awak rancak, amal ibadah awak rancak. Kalau sumbayang awak ndak salasai, walaupun tiok bulan awak pai umroh, iyo nah, walaupun awak tiok tahun katam Quran ndak ampek kali, puaso Nain Kamih ndak tingga, tahajud lai, duha jan dibaco, apolagi ibadah-ibadah yang lain. Kalau sumbayang awak ndak salasai, sado alah itu tu ndak salasai. Cayolah kito. Atu mangko dijapuik bana dek Nabi awak tu ka langik nan katujuah. Lah sadang di langik nan katujuah ndak? Sampai ka rafraf mustawa, sampai ka hadaratil qudusiah, batamu jo Tuhan, manarimo parintah solat lansuang diagiahan dek Tuhan ka Nabi awak Muhammad. Ndak namuah malalui Jibril doh. Padahal Jibril tu manga ndak pandai tu. Sagalo wahyu itu karajo e mah. Maantaan wahyu kapado para nabi dan rasul. Masa maantaan perintah sumbayang ndak bisa? Bukan ndak bisa, tetapi Allah ndak namuah sumbayang tu ado perantaranyo dengan kekasih-Nyo Muhammad. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah. Jadi kini kito bahas dulu masalah solat tadi tu. Sabab kito ka sumbayang 40. Iyo, Bapak Ibu? Iyo, sumbayang 40 awak. 40 hari bajamaah. Sudah 40 hari bajamaah, sudah tu di jamaah jo kito lai. Nah, sumbayang urang sorang tu lai nyo. Yang pokok lai, sumbayang. Sumbayang tu, Bapak Ibu. Jadi, kalau awak memang akan sumbayang, pahami dulu. Yang partamo sakali, al-wudu'u miftahus shalah. Rupoe sumbayang ko, mangko ka sah sumbayang, mangko ka ditarimo sumbayang dek Allah Ta'ala, harus sah pulo uduak kito. Kalau uduak awak ndak salasai, sumbayang awak indak sah. Indak ditarimo. Kalau indak ditarimo, berarti samo jo awak indak sumbayang. Kini banyak. Ambo karajo ambo, di ma ambo sumbayang Jumaik, kok capek, kok tibo nak ambo tagak-tagak je di lua mancaliak urang baduduak tu, sapat sintuang dalam bak tu urang baduduak. 80% dari urang nan ambo caliak tu, ndak salasai untuaknyo. Sampai baa, urang tu nan paralu dek nyo sumbayang, nan nyo kaji sumbayang. Padahal sah sumbayang tu harus sah untuak. Bapak Ibu jamaah, batanyo ambo kini ciek, bara buah rukun wuduak? Ibu-ibu, samo jo nan lai kali, lai ado baraja rukun wuduak lai kali. Lai kali, lai yo raja jo umum, tapi ndak kana dah. Bara buah rukun wuduak awak? Anak-anak tahu. Kan yo rancak anak awak aja ka surau tu, ah. Wak suruah ka surau, tahunyo. Alun ko wak malu lo kadang-kadang batanyo, nak bara rukun wuduak cek kayen surau. Awak sagen lah. Jadi rukun wuduak anam. Yang partamo, niaik. Niaik ko, innamal a'malu binniyat. Amal awak harus ado niaik. Nan kaduo, mambasuah muko. Ako kaji anak-anak ko mah, ande-ande, ya. Nan katigo, basuah tangan. Nan kaampek, manyapu satangah kapalo. Nan kalimo, basuah gigi, basuah kaki. Nan kaanam, tertib. Tertib ko aratinyo berurutan. Ya. Nah. Jadi mungkin tabayang dek awak, baa kok ndak ado sato talingo. Masuak dalam rukun wuduak talingo awak. Tu baa kok awak basuah je talingo awak. Talingo tu mada. Disuruah urang ka surau maleh. Disuruah pai mangaji, dak ajan. Ditanyo rukun wuduak, mangango je. Iyo tak tu? Itu mangko dibasuah talingo tu, talingo tu mada. Aja basuah talingo satangah kan kaitu je urangnyo. Nyo nan paralu dicukia zahir batin, lua dalam dibasuah. Kadang cirik talingo tu kumpa-kumpa di dalam tu, ndak abih kaji dalam. Ndak abih anaknyo danga tu, ndak sampai dorang, ah, dibarasiah. Tapi dan walaupun takah tu, nyo ndak masuak dalam rukun wuduak. Sebab mambasuah talingo ko hukumnyo sunat. Ndak dibasuah talingo, baa, ndak ado masalah. Dibasuah tambah rancak. Dapek dek awak sunatnyo. Nah, jadi sabalum awak sumbayang, ko awak nak awak kaji kan sumbayang jo ko, ah. Kadang-kadang masalah wuduak ko awak lupo. Jadi sabalum sumbayang kito sempurnakan, sempurnakan wuduak awak dulu. Bara buah rukun wuduak, bara buah yang mambatalkan wuduak, kemudian paham awak baa tata cara bauduak tadi tu, ah. Mulai kito basuah muko. Basuah muko tu kalau induak-induak, ambo caliak, iko banyak kajadian e, Bang. Ah, kajadian e, nyo pakai jilbab. Iyo ndak? Kadang maleh mambukak jilbab tu, masuak seko. Kelincik sikit buat step. Antah sia ko lah nan maaja kan. Jadi basuah muko mulai dari tampek, agak keras sikit. Tampek tubuah abuak awak ko, ah. Dia nampak dek jande tu? Tampek tumbuah rambuik awak, sampai ka anak talingo kito, sampai ka bawah daguak, itu yang dikatakan wajah. Basuah satu alam itu. Dia badak tu mah bana bali. Dia lah mah bagai. Lah jaleh. Kadang-kadang awak kan amuah jo ndak sumbayang dek badak awak lah lakek. Yo ndak? Badak induak-induak ko, Pak, ndak maha na badak, eh? Urang rumah awak se 350 ribu bali badak se. Bantuak itu je, Pak, dah. Iyo, nak batuka je bantuak dah, dah. Ah, iko basirah, ah. Ah, iko baitam-itam. Ah. Iyo, nak takah itu, nak. Bali badak sama tubo tu. Ado tubo maha, kan? Nah, jadi takah tu. Dari siko sampai wajib sakali, sunat manigo-nigo. Nah, kemudian tangan. Tangan ko disunatkan dari ateh ko sampai kukuah. Awak kadang-kadang kan dek maleh, baju tangan laju sampik, ah, baguluang takah iko, ah. Ko apak-apak banyak nampak tu takah itu tu. Ah, iko sajo basuahnyo. Kamari ko, ba. Indak sampai, uduak awak indak sah. Jadi, aturannyo sampai siku. Ah. Baa mangko dianjurkan bana dari siko? Kadang-kadang kukuak ko ado nan panjang. Yo ndak? Ah, masuak aia, kalau dari siko suak siram, kan ado siram takah itu sajo. Ndak masuak aia ka dalam kukuak tu. Ah, di takah tu. Tangan. Lah, jadi takah itu diguluang langan baju lah, Pak. Ndak diguluang sabuah iko je lah. Ha. Kau sampik iko kau, buka baju. Ha. Jadi takah tu, sudah basuah tangan, manyapu satangah kapalo. Wah. Basah buak dah takah itu sudah. Memang nan paralu rambuik ko basah. Ndak paralu di siko je lah. Ado di siko, ba. Jadi, buliah. Awak di takah itu, di siko se basuah bangku, ndak ado masalah. Nan paralu abuak awak tu basah. Yo urang nak babuak den tu kapalo botak. Ah, basuah aja kapalo botak itu, ah. Salasai. Kan tu caro, eh. Sudah tu, kaki. Di awak nak basuah talingo, jan baranti lah basuah talingo, basuah lah taruih. Oh, ndak ado basuah dalam rukun wuduak kan. Dia ndak dibasuah talingo, dia lambek na cubo. Ndak dapek awak sunatnyo. Memang ndak baa, ndak dibasuah talingo awak, tapi sunatnyo ndak. Ha, mambasuah talingo tu yo dibarasiah lua dalam tu, ah. Zahir kaduonyo, batin kaduonyo. Takah tu. Kaki, kaki sampai mato ka. Ah, takah tu lah caronyo aturan awak. Bilo takah itu awak bauduak ande-ande salamo ko. Alhamdulillah. Itu manga awak bauduak salamo ko. Tu tangan awak basuah dulu. Lai muko awak. Ah. Dah. Awak pahami bauduak, caro bauduak tu, ah. Awak kini kabanyakan urang awak ko, Bapak Ibu, nan paralu dek nyo kaji kan jo Tuhan je. Ah, kaji rukun uduak, kaji rukun sarek tu alun nan kaji ko, nan manyambah sia, nan disambah sia, tampek manyambah di ma, yang dipersembahkan apo, itu nan kaji. Kan banyak urang awak takah tu kini tu. Kalau kaji rukun sarek je maleh ka surau. Tapi kalau lah pakaro Tuhan, itu kaji tu. Lah banyak tabaliak urang. Mangko ka sampai awak ka Tuhan tu salasaian syariat awak dulu. Tapi sajalan, syariat, tarikat, hakikat, makrifat. Iko syariat awak ndak salasai, lai ka salasai bamakrifat awak ka Tuhan? Ndak. Takah tu gantian. Kemudian nanti kito kaji pulo yang membatalkan wudu apo? Iko banyak bana ko. Ambo cok nanyo protes dek induak-induak kalau sumbayang 40. Kadang-kadang sudah bang minum, masuak ka tubuah ko tu, minum, muak bang tu. Kadang-kadang induak ko kan awak sadang bang nyo makan tu. Yo basialiak lah, eh. Kan tu. Sudah makan nyo tarangah sudah ka tu, ah. Jadi kadang-kadang dek lamo nanti dah makan lah kolak agak sagaleh. Kolak cindua lah. Kolak. Tu langsuang sumbayang. Tu kecek ndak batal buek ko dan buek batal. Tu makan. Masuak makan tu mambatalkan uduak. Kok di siko, bah? Bako ragu juo manjawab. Kecek awak mungkin iyo kan, nah. Makan-makan tu, ah, batal uduak awak, katanya? Ndak. Paralu lo awak baliak bauduak sudah makan tu? Ndak. Yang mambatalkan uduak salah satunyo kalua sasuatu daripado duo jalan. Takantuak awak, kajamben awak. Tu iyo tu. Tu batal tu. Bersentuhan kulit laki-laki dan perempuan yang bukan muhrim. Batal uduak nyo. Laki bini batal uduak nyo. Yo. Yo, batal uduak nyo. Ndak bala. Marah. Iyo, batal uduak. Iko kan, itu kan halal awak nikah nyo mah. Batal uduak laki ko bawa dek lama-lama beko lah uduak soyang sagi paluak-paluak lah udah awak beko. Soyang sampai bulu ka surau. Atau kakok dek awak tangan ai bagai. Yo nak, baradu talingo awak bagai jo talingo inyo, dak bisiak-bisiak atau ndak. Kecek awak dak bawa laki awak mah, batal uduak dek inyo tu. Soalnyo bukan, kalau muhrim yo ndak, takah awak nan padusi jo mintuo laki-laki ndak batal uduak tu. Sabaliknyo, mintuo padusi jo minantu laki-laki, indak batal uduak tu doh. Sabab antaro mintuo jo minantu tu, itu hukumnyo haram kalau seandainyo inyo manikah. Itu mangkonyo indak mambatalkan uduak. Beko awak takakok dengan mintuo awak, nak awak uduak lah liak, batal uduak cuma ndak. Kalau jo mintuo indak batal uduak. Dia sudah sumbayang basalam jo mintuo tu nah, ya, tanpa ado panghalang. Kemudian awak cium kaniang, ah. Kayak kau gadok kaniang tu, ah. Dia tak kata awak salam jo mintuo awak. Ndak ado lah. Cik di rayo, saya pun kadang-kadang dah lah. Ndak ado awak pakai sapo jo mintuo awak dah. Ah, kan awak basalam. Ah, awak cium tangannyo tu, ah, ado ka kaniang. Dia kok salam jo mintuo dah, iyo, ka satu, dia cium kaniang, kaniang. Sebab mertua dan orang tua itu cuma istilah, hakikatnyo samo, samo-samo urang tuo. Durhako ka ayah induak awak, durhako ka mintuo awak, hukumnyo samo. Apakah tu konten ni dah, wak? Tu mah yang ndak batal uduak awak nyo. Jadi, kalau tu salamo ko prediksi awak, awak ragu antaro awak minantu jo mintuo, batal uduak bersentuhan tanpa ado panghalang, ndak batal uduak. Oh, sumbayang awak tasingguang mintuo taruih se lah. Ya, sakral, maka tu. Samo jo urang gaek awak. Iyo memang urang gaek awak. Nah, kemudian ilang aka. Takalok awak. Nan banyak bana kalau tibo sumbayang Jumaik di musajik, ah, tu nyo sangajo do urang mancari tonggak tu. Ah, tu salah urang ceramah kan ado kultum gitu. Kadang ado katik. Nyo manyandak ka tonggak. Kalau takalok takah tutup, batal doa. Tapi kalau duduak awak baselo aja nyo, bapapak kan? Baselo jo awak tanpa ado panghalang di pungguang kayak manyanda, ado awak baselo tanpa basilaken, yo takah tu awak iktikaf, takalok awak agak kalua gai salero awak agak satangah galeh. Batal uduak nyo tu? Ndak. Tapi kalau ado basanda atau basalakian takah tu, wak tagalok nah. Bilang kawan nak tahu ado tu. Nah, jadi harus awak kaji ulang masalah bauduak tadi tu, supayo terjamin keabsahan solat kito. Kito ko banyak manganggap uduak ko masalah gampang. Padahal lah dijalehan dek Nabi awak, "Al-wudu'u miftahus shalah, as-salatu miftahul jannah, as-salatu miftahu kulli khair." Uduak anak kunci sumbayang. Sumbayang anak kunci sarugo, dan sumbayang itu juo kunci sagalo amal kebaikan awak. Lah paham itu tu? Caro uduak lah paham? Oh, uduak baru tu ah. Kalau salamo ko alun takah tu caronyo untuak ka depannyo, itu mangkonyo paralu awak mangaji taruih. Mangaji taruih. Ah, tujuan awak mancari ilmu nan paralu bana dek awak masalah sumbayang tu. Sabab sumbayang itu adolah kuncinyo amal ibadat kito yang lain. Itu tiangnyo pulo agamo awak, as-salatu imaduddin. Solat tiang daripado agamo. Nah, takah tu tu. Kemudian lah solat awak. Sudah awak bauduak, lah samparono uduak awak, awak solat. Allahu Akbar. Itu yang dinamakan mi'raj. As-salatu mi'rajul mu'minin. Solatnya orang yang beriman. Itu adalah mi'rajnya orang yang beriman. Jadi, awak solat tu awak mi'raj. Naiak kito, kalau Nabi mi'raj, kan dari Masjidil Aqsa Palestina, naiak ka langik nan partamo, kaduo, sampai nan katujuah. Kalau awak mi'raj, mi'raj pulo kito. Ah, mi'raj awak, naiak kito dalam solat, naiak tubuah kito di dalam solat, dari tubuah nan kasa kapado tubuah kito nan batin, dari tubuah kito nan batin kapado sifat Allah. Takah itulah. Jadi, sahinggo kito dalam sumbayang tu, Allahu Akbar. Iyo bana ka Tuhan pangana awak dak do. Sahinggo awak wakatu takabia tu, jankan awak ka mamandang alam, ka tabayang dek awak apo pun nan ka maambiak awak, sawah, kabau, sagalo macam, rumah awak, karajo awak, nan maangkek takabia sandiri ndak tahu awak. Karano apo? Karano yang menggerakkan awak itu bukan awak, tetapi mangko bisa kito bergerak karena sifat Allah. A namo sifat Allah? Kuda, ira. Jadi, berkehendak kito kapado untuak takabia, kemudian takabia kito, itu nan bakarajo sifaik Allah, kudrat dan ira. Jadi, ndak ado lai doh. Jankan alam, awak sandiri ndak tahu awak lai doh. Wakatu kito takbir, Allahu Akbar, itu nan mi'raj. Naiak kito dari tubuah nan kasa kito kapado tubuah nan batin. Tampek tajadi sifat Allah, sifat zat yang banamo Allah. Hayat, ilmu, kudrat, iradah, sama, basar, kalam. Itu yang mi'raj. Naiak awak. Jadi awak sumbayang ndak iko lai doh. Iko ko bangkai ko. Mangko bisa kito bergerak, tu mah karano kudrat. Bisa angku ko mangecek karano kalam. Kalam sia tu? Kalam Allah. Tapi kalau memang kito ka sumbayang tu, tu mah kecek urang gaek awak, punta tali ka lantak, pulang asa ka puruak. Ha tu, sipaik aku, sipaik Allah, sipaik Allah sandirinyo. Pulangan ka Allah. Hayat aku, hayat Allah, hayat Allah sandirinyo. Ilmu aku, ilmu Allah, ilmu Allah sandirinyo. Kudarat aku, kudarat Allah, kudarat Allah sandirinyo. Ilmu aku, ilmu Allah, ilmu Allah sandirinyo. Ndak ado awak ciek alah, ya. Jadi, sipaik nan tujuah tadi tu ndak ado awak ciek alah, ya. Sianyo? Allah. Itu mangkonyo, bagarak aku dengan garak Allah, duduak aku dengan wujuik Allah, di dalam kalimah la ilaha illallah. Mi'rajlah kito. Naiaklah awak, sumbayanglah awak di sinan. Jadi, wakatu takabia tu, yo ndak ado pangana awak ka nan lain doh. Ndak takana jo jawi dek awak doh. Ndak takana jo kabau dek awak doh. Ndak takana jo batu kiro barancak dek awak doh. Nah, takana dek awak Allah. Alhamdulillah. Kama wujuik mukasuik pandangan kito kapado Zat yang menciptakan alam. Kalau lah tapek dek awak di sinan tu, ha, lah jo Allah awak, tu mangkonyo acok ambo bapasan kapado jamaah. Awak sumbayang tu, ha, mangko ka dapek lamak sumbayang dek awak, satuan Tuhan di dalam sumbayang awak. Awak mangko tasasak-sasak je awak sumbayang, nak capek sudah je. Kan den nak awak satuan Tuhan dalam sumbayang. Nan awak bao dalam sumbayang tu jawi, sawah, anak, karajo awak, harato awak, kan itu nan awak bao sumbayang. Itu mangko sumbayang tu ndak pernah salasai. Tapi cubo libatkan Allah di dalam sumbayang awak tadi tu lah. Allahu Akbar. Ciek pandangan awak kapado Allah. Sahinggo kato Nabi, "U'bud rabbaka ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Sembah Tuhanmu seolah-olah kamu melihatnya. Seolah-olah awak mancaliak Tuhan dalam sumbayang. Seolah-olah. Fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. Ndak ka mungkin awak mancaliak Tuhan doh. Iktikadan dalam hati awak, baraso awak dalam sumbayang tu nyo paratian dek Tuhan. Kalau nyo paratian dek Tuhan awak sumbayang, lai ka namuah awak batea-tea sumbayang? Lai namuah awak sasak-sasak nyo sumbayang? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Agak je lah. Awak ndak awak bao sato Tuhan. Jankan di karajo awak, di dalam ibadah awak pun Tuhan kadang-kadang ndak awak libatkan. Cubolah ande-ande libatkan Allah di dalam awak sumbayang tu, ha, nak dapek dek awak lamak sumbayang. Nan partamo, sumbayang tu kan iyo dek sagen bana. Dek tapaso. Baa kok tapaso? Awak rukun Islam. Awak urang Islam tantu sumbayang. Sagen awak kandak sumbayang. Tapaso, nan kaduo tabiaso. Ya. Tabiaso. Kalau lah tabiaso dek awak sumbayang tu, ha, masuak ka tu awak tu. Tapi tabiaso baru. Kalau nan katigo lah manjadi kabutuhan dek awak sumbayang tu, ha, bara juo ka sasak karajo awak, nan sumbayang ko nomor satu dek awak. Kemudian setelah itu lah manjadi kabutuhan dek awak, tugas awak apo lai? Libatkan Allah di dalam ibadah sumbayang awak tadi. Kalau lah awak bao sato Allah, di sinan tu dapek dek awak nikmatnyo ibadah solat. Awak sumbayang batanang, sumbayang awak bisa khusyuk. Allahu Akbar. Ka Tuhan pangana awak. Baliau, "Alhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila." Takbir. Kiro takana sawah dek awak. Takana anak dek awak. Takana dek awak jawi, kabau, sagalo macam. Baa tu? Baliakan tangan awak ka Tuhan deh. Awak samo bajalan di ateh pamatang sawah. Yo nah? Bajalan pamatang sawah, tajatuah. Awak turuik sawah tu lai. Kama awak? Naiak pamatang baliak, jalan taruih, tajatuah, naiak, tajatuah. Takah tu lah awak sumbayang. Lupo jo Tuhan dalam sumbayang, itu biaso sajo. Manusia. Kadang-kadang banyak nan takana dek awak dalam sumbayang tu, Pak. Banyak. Tapi walaupun takah tu, baliakan taruih, jatuah, baliakan lupo, baliakan pangana awak ka Tuhan tadi. Takah tu awak dalam sumbayang. Jadi lah sarato Tuhan jo awak dalam sumbayang, awak tanang ibadah awak, santai ibadah awak. Ambo dulu yo, kadang-kadang pangana ambo sumbayang tu lah lapeh kewajiban alah. Rupoe setelah mangaji, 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 ndak takah tu rupoe. Sahinggo dengan batanang awak baibadah, taraso lamak ibadah ko dek awak. Taraso lamak, cubolah andai-andai bisuak. Nah, cubolah. Ndak ka namuah awak tasasak-sasak. Kalau lah dapek dek awak lamaknyo ibadah solat. Kalau solat tu lah manjadi kebutuhan itu. Sabab itu, yang ka kito tompang, wakatu kito kembali kapado Allah. Ya. Sabab kalau kito lah mati nanti, Bapak Ibu, lah nyo antaan urang ka liang kubua, habih urusan dunia tu. Di sinan tu kito akan mempertanggungjawabkan sagalo karajo awak di ateh dunia. Mulai dari nan buruak, nan paliang ketek sampai ka nan sagadang-gadangnyo dihisab dek Tuhan. Amal ibadah awak mulai dari nan paliang ketek sampai ka nan gadang-gadangnyo nan elok dihisab dek Tuhan. Akan datang kapado kito nanti. Alah tabujua mayik di liang lahat, lah pulang urang sadoalahnyo, tibo malaikat Allah Mungkar Nangkir ka batanyo ka awak. Tapi sebelum Mungkar Nangkir tibo, tibo urang nan rancak nan bana ka awak. Alun pernah basobok dek awak rancak sarancak tu di ateh dunia lai. Kok harum tu ndak ado saharum itu lai. Batanyo mayik, "Man anta?" Sia engkau ko? Di ateh dunia ndak pernah basobok dek ambo urang sarancak engkau doh. Iko sia? Ana amaluka saleh. Aku amalmu yang saleh. Tanang je lah. Mungkar Nangkir tu urusan dia tu. Ah, lalok je lah. Naum, naumatal aus. Tidurlah seperti tidurnya pengantin. Kalau urang baru-baru lalok kan ndak taraso, itu pagi di bawah. Ya nah. Ah, takah tu lah awak dalam kubua tu nanti. Tibo Mungkar Nangkir, sumbayang zuhur awak datang, sumbayang asar awak tibo, magrib awak tibo, isya awak tibo. Kalau awak jago kini solat awak, dalam kubua awak dijago, eh. Tanang je lah. Malaikat Mungkar Nangkir tu urusan dia tu, ah, lalok je lah lama-lama. Lalok je lah, Dek. Lalok je sanang-sanang, Mungkar Nangkir tu urusan dia tu. Ndak mau tahu awak. Awak dijago dek solat tadi tu. Kalau inyo lai awak ja. Tapi kalau acuah jo nyo ndak sumbayang nanti lah, tibo lah nyo ka awak nanti tu. Ah, tibonyo, kok buruak ndak ado saburuak itu doh. Kok busuak ndak ado sabusuak itu doh. Tibo ka awak. Sia ko? Baa kok sabusuak ko?